Nkarhi lowu mu nga wu langutele hi matihlo ngati n'wina vaakatiko va le nhlengweni se u fikele. Tiphineni hi vunandzi bya xitori xa n'wina hi ta ku yini. Ndaweni ra kaya. Ahee, hi mikela ka. Muximikira yini ke? Hi mikela n'wina na lihanyo we. Tshamani la xitulwini. Ako moti ndombotsama here? Ndanditi ndimbodarika nepano ndivone sahwira wangu Hlengani since ndingamuvoni since Monday na nyamuxa. Ah, hi vo va nga ha tshamile xitulwini ceco va ha ku huma kwa ngoma va hlongola. Vaenda kupi? Va te na huma ni nga ti tolola tolola muzimba. Ah, va ri ku vabwa here sahwira vangu? Ina, a va vabwa kambe hezwi va kahle ve te ni ta vukela tirhweni mundzuku. Oh, a oh, ka loko swi kotile hezwo ndi ta va vona mundzuku tirhweni. A mi ma twile ke mhani Makhanani la kwa n'wingi wa Sokombela ke? Mi sungurile mhani N'wathova, n'wina mi nga lavi ko ku hindhiwa na hi nhongani. Tanani nato, ve ku endlekile yini ke? Zhi! A yo siya n'wina hi ku se a tatile masonele hinkwayo leyi. Ku endlekile yini? Ve ha ku yi phulani phulani mixo walo nyamuntlha. I pulani pulani wa yini? Mo nghena mhakeni. Ve hambu ra rahile baketi a siya mugayo. Hi loko ku endlekile yini ke? Nghenani mhakeni. Ve u susile nyimba kambe swi le ku tshikeleliweni eku swi nga humi. Nkarhi wun'wana hi wo ntiyiso walo. N'wina mi swi tivisa ku yini ku va le ku swi tshikeleleni? Ke va vengi va kona hi vo va nge te a yi susiwe leswi nuna nga joni le. A, mhaka ya n'wina a yi twali. Va ta swi fihlela yini hi loko n'wansati loyi a hungukile? Yo manana, a ni ve u xurhisiwe hi n'wingi Tsokombela. Se va chavile ku swi nga ta xonisa. Ahee. Tsaki mani wena? Tsaki mani wena xaka le mali? A wu tsakisi mbyana yini ka wena dayi? Kake mbwana leyi in'wana vukula vukula nyamuntlha ko ka nga endlangi soko ka nga ntivi la. A ka mani, a ku voniwi byo vuswa lebyi ni phamaka. Kasi u ngo ya la yogo wena dlayi, a wu nyizeli munhu lokulu. Kali swa yini nyamuntlha? Madyambu papa Tshami. Madyambu mi dzumbile njhani? A hi dzumbile, kambe hi ta dzumba hi ku yini na mumu lowu? Hayi suka mani wena lexaka le mali. E gambo a la ha vuliwi mani. Mina loko ni vona yi vimba lani kumbexani se yo la ku na. A mvumi ya le Vunyayi i ha pfula. Loko ku ri ku hi le ya le Mozambiki ka a hi ta vulavula ku ri mati na mati. Inge magambo xikun'we ne mahlanga ka hobwani. Ya, na hina hi ngo mahlanga, minjhani ke n'wathovu? Na hina hi kona. A loko li hi gamba a la ha vuliwi, hi lo lisimu la kona. Ha, hina ha ha tshami. A yo hindza hi mukamba leswi nga ndlela. Hi swona ya khensa ku pfuxeliwa we papa Tshami. A ku kamba ko wa wena. Se ni phamile ka, tshamani hi dya xikan'we xikhafu. Ha hi ta ga, masiku a ha tele. Hi swona, mi famba kahle mama yi rungulela van'wana. Ha hi swona. N'wamukeza he N'wamukeza ni pfulele nyangwa u etlela ku fa u nga kokota n'wi pfulela Eish, ni lo karhala nyamuntlha. Kasi ku humelela yini ku se masiku manharhu u nga vuyi le koveni leyi hlanganaka kona? Mina se ni hleketa eku hi nga yimanyana ku hlangana hi ku loko hi nga tlharihi swi nga onhaka. Hikwalaho ka yini u vulavurisa sweswo? Vanhu se va swi tiva. Ni jamukeliwe ni tsokombela tolweni wa seyo ni ri masin'wini. Oh. Xi te ku yini xiphukuphuku lexi akasi? I ni gangiseni hi loko ni yala a ku u nga tinyanganyisi vanhu va swi tiva eku mina na wena ha tekana. Yar mbwana leyi leswi yena a tekanaka na nsati wa n'wana swi vulavuriwa ni mani? Oh, kasi hi ntiyiso mhaka leyi phela loko u ta ndhawu ta lahaya hi yo a nga ni hlevetela yona n'wathofu. Eh, hi swona hi benzi la munhu stereke tsokombela hakunene i domu Ahe sawira zviri kufamba njani? Eh, kunjani musiya? Ah, mushe mushe. Toro ndakadarika nekawena wanga uripi? Ah, amsi u hundza hi le ka mina ku ya mina. Mi va ta hi phazamisela vavasati. A wu lava yini? Ah, handibvirepo kuti ini ndihava musati here. Ah, hambiloko wena yena ka masasekela a nga fani. Wa mina wa sasekile na wena wa mu tiva. E wena tiko wa Kenyani. E wena tiko wa Kenyani. Ah, suka la loko ta lava ku bula na mina u ta ni vitana kahle. Ah, na wena a wu tiko wa Kenyani wena u tiko wa Kenyani. Sorry mani mfana wa mina. Sorry msisi. Na vito ni cinile mina. Sorry Mina msisi. msisinyani. Kunjhani mfana wa mina? Hayi, mpfukile. Eh ka a wu lava ku hi bula hi yini wena wo lova 2 days hinkwayo. Ah, wa vona manje. Wa A wu vona swi voni manje. se wa swi nyanya. Timhaka mani. leti u ti sungulaka mina ta hi tona. Wena u nghena kwihi ko ku lova ka mina na ku tirha ka mina? A swi tshike ke, a swi tshike. A ni ku tholiwe wexe. Se a wu ni vitanela yini la? Ah, ka u nga ni buela eh siku leliya u nyangarekele kwini ka lava ni nga ku kumile baweni. Phela mina ni na sati ni lovolile wena hlengani. So loko nkarhi wu fika na wu twa wu karhi wu fikela. So u lava ku vula ku na ni ku hina hi vavasati. U lava ku vula mina ni vavasati. A wu to vula ku na ni ku u gisiwa mfana, u gisiwa mfana. Hayi zwo gisiwa no mu rhandza nsati wa mina na mu rhandza. Hi n'wi buyelile khale na ku hambana na timhaka leto ka teka kule leyi. Va vule vinyi va le rimba ku ro ri na va matongo nyamuntlha leswi wo dole dole tshako ka sati. Nhai Hlangani, ko mave kuzosevenza here kana kuzozuwa dzekuchigara pasi? Pabasa pano vakoma vakujairira kambani. Ah, ni mani ni mani kwala mutini wa mina fanele ni vula ku ni va mutini wa mina a ku ngo nuhela u kanga fry u kanga fry yini ke nyamuhla Nyama ya fungwe leyi. nyama ya fungwe Eh. u lava ku ta ni phomisa marhi nyamuhla Ewe, ni karhele ngopfu nyamuhla mani Eh, a ti vuya phela le tirhweni u yi kuma ku nyama ya fungwe ya kona Ni yi kuma ka masa wa mina. Ah, nsiwa wa wena wo ti vulavulela phela u nga huma hi swi khomile eh, eh, pani lalelo li ka lihisa u ya ni komba masi wa wena kwala nga kona ni mudyoni wa right way Ah, n'wina a ka mu rhangisa ndlela ma hi komba va masa wa n'wina leswi. Ah, se wena u lava u ta ti fanisa na mina phela wena u tile hi cuma la ka mina u tile hi cuma laha ka simango la u nga rivali sweswo Ah, fika sweswo u nga ni phamela kunene ni yi gana swi twa ku la ku ni twa ku ni Ha, a ni lavi no mu twa mina. A ni lavi no mu twa yi suka ka masa wa mina leyi. Kona nyamuntlha mi wo lava ku rhanga hi ku ga mi nga hlambani wu kahle ke. Wena n'wathovo nga ni yimela ma. Ah, n'wathovo kasi wo famba hi tindleve ke. Yo, musungurile. Se ni fambisiwa hi tindleve leyi ni nga onha yini ke? Ah, se ni ta ku cini u endla nkoka u ni twi ka kona u phapha u bango loko ya kwihi mixo wo tani. Kasi u nga ku na n'wina mu le ndleleni. Se ku hambana ka kona ku le kwihi? Tshika ku hlamula xivutiso hi xivutiso ni ta u ya kwihi mixo wo tani. Ni ya ka gaba we. U ya ka gaba. Ve kuleni ka gaba wa kona. Ni ya ku xaveni ka nyamo. U ya xava nyama. Eh, ku na nyama ya swikatsi. A ni ku hetile vhiki a nga yi kona. A hi le ku hloteni le mapurasini. Se u ya xava nyama le ka gaba. Ina we. Phela na le non'weni se ku fulukile emagimbowa lawa. Hayi. A leya gaba ma yi tsutsumela kambe mina loko ni ta ni na yona mucenaka kunene kasi gaba lowu mu gisile yini kunene kunene kanisele malume mani na le ka n'wina a xava a mi to vula ku n'wina na gaba a mi selisani fole ah ni selisani fole na xikanyana mina ma Ji u na mali n'wathovu a ku kala ku khume byi katse mina ka ni tsandzeka na xa vumbirhi yo kalekwi ke ni yi kuma ku yi mali ya kona xi ngo to daya xikweleti ha u vula ku ye kweleta swi katse hinkwaswo leswo ni xavile mune ntsena leswin'wana xikweleti we a mu ni cenekivo swimbirhi mali megaba a a swi vuli ku loko ni cenekisile n'wathovo se ni fanele ni cenekisa masivamele hinkwayo loko no heta hi ku cenekisa ni ta yi kuma ku yo xava sipho na ya xigayo xi co xi katse xin'we malume gaba kunene ku pfumala mali nakona n'wini hi ta geliwa tinyama hi van'wana wo teka xin'we ke mi swi lava njhani swa mahala u nga ku na n'wina ma swi kotaka ku nyika mahala kasi ni to ka ni nga badali malume ya swa tifanela hi ku ni ta londza ni nga londzangi za ni karhala muzala yi ku sungula rini xa giwa xilove xa n'wina malume tlo ni nga dumi masivamele hinkwayo leyi mani makhanani mani makhanani xewe a hi hlanganeni gedeni nyamuntlha ni ngheni ni jahile ngopfu ko va na yini ke mhani n'wadhovo ha tanani kunene se ni fanele ni huwelela mahungu ya kona ke a ni vula leswi mi ngo no nghena mi ngheni mi lo jahela kwini ke namuntlha a ya hela mintirho ya le mutini hi leti xixevo a ni ku ma swi tiva ku xi suka kwihi e na khesa i dangi yo mi tirhile ngopfu ene a ni nga ri na ni ko sungulela swa xi mi nga ncukelani swa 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 gama swa swa ti hetile swihukwani swa mina tigama leti no nyuma ha di nyumi Loko mi chayisa baxa hi mi kahlula hi tihaleniya swi. Hi ya kwihi? U vula kwale ka mudala mutape? E kane lowu nga hela lowu a wu basisa ngati hezwi wu ya hi nyika wa cha xibeleko na wu tiyisa muzimba. Ii, ha hayi murhi wa mudala lowu wa bawa mani e-e, murhi wa Ha mudala wa ha bawa. ha n'wina baxa. Ha ni karhele no ku wu nwa. Ha n'wina muna nga wu vona kwihi murhi wu nyanganyaka n'wina. A mi to n'wi hahanya na swona la hi ku n'watitiyosi wu mi tswalele vana. Ha se swi chele leswa n'waxipetana. O swi twa swi chele leswi vulavulaka. U nga ni byela ku na tin'anga tingani a swiporofita swingani mina na wena hi ka hi famba ka hi ringeta ku na ni ku hi kuma n'wana. A mina ni ta ku yini mina hi ku mi le ku khonondini ni ta ku mi khonondisiwa hi yini? Ku a ku khononda koko. Wa ku tiva ku khononda n'waxipetana? Wa ku tiva ku khononda? Mina no vula ku murhi wa mudala lowuya eyi a wu nweki hi kaka hi ku bava ka wona. Wa bava murhi lowu. Hi swona ni vulaka swona ntsena. Se mi vula ku wu bavela mina no dye murhi lowu. Malembe hinkwawo lawa ka ni kukutleta murhi lowu mi vula ku ni nyanganyela na baxa. Ni vulaka swona nsati wa mina. Sorry, sorry. A hi swona ni vulaka swona. A hi swona wa swi tiva ku na ni ku mina na swi rhandza ku na na wena u va na vana wa wena lava u ngo to va wena. A hi swona ni vulaka swona mina. Sorry, hayi u nga rili nsati wa mina no kombela u nga rili. Sorry, sorry, sorry. Loko ni kahlula ku chayisa nyamuntlha ni ta vuya hi famba le na ka mudala mutaka. Sorry ni kombela u miyela. Hakunene xi nga amba xi ambiwe. A nga njamuki loko Tsokombela a ku N'wamugezani u tekana na Gaba. Kambe na yena Tsokombela a ngo va lonene hi ku ve u xurisile a n'wingi, nsati wa n'wana. A nga tsakisi mahungu lawa a nga le atikweni la ka Masivamele. Se ha swi tiva manje eku hikokwalaho ka yini Tsokombela na Gaba Rinoceka va nga siyerisani fole. N'wacipetani a ku, U na nga tshama u twa kwihi murhi wo nyanganya? A wu to vula u ku u hava ntirho na mina hi ku N'wamugezani u ku tswalele vana. Ve ku ambeliwa i ku tsoniwa. Xa wena i ku khoma nkarhi ni ku rhiya a ndleve ku ta twa leswi swi landzelako. Hi mi tisela a mavito a vatlangi va xiphemu hi ta ku yini. Tsokombela Inoki Mthangwani Chauke, rin'wani vito ka tiwa ku ri Muzambia xa ka Mthangwani, kaya ka huma a Chiredzi South a Chikwidziva number 9. Davula-Tilo ni Vincent Makiya Sumbani, rin'wana vito leri a tiwaka ku ri King of Chiredzi South, kaya ka huma a xipinta ka xihosi N'waxipetani ni Xisani Khwashu, kaya Chiredzi South, Xigwedziva ka Madakaje, Musiya u tiwa ku ri Wilberforce Mujaji, kaya Chiredzi East, Hlanganani High School ka Muteyo, Muzaya ni Tambudzai Maduva Ndlovu kaya Chiredzi South a Chikhovo N'watitiyosi ni Shailet Lisenga Xikomba rin'wana vito a tiwa ku ri Mama Biliyoni kaya ka huma Chiredzi South a Xigwedziva N'walisimati ni Progress Mutileni kaya ka huma endhawini ya le Achikhovo ka Raitheni ka tiwa hi vito rin'wana ra Queen Progi Hlengani kumbe ku Mutape ni Mulungisi Obert Sithole kaya Chiredzi South a Xipinda ka Xihosi Musisinyani hi loyi a tiwa ku ri Flexible yi nga rin'wana vito ku nga Best Delegate kaya Chiredzi South ka Makhosiya Dlayi hi loyi a tiwa ku ri Thomas Mabasa rin'wana vito ku nga Billion Largest kaya Chiredzi South ka Makhosiya Aleki hi loyi a tiwa ku ri Coles Mabasa kaya Chiredzi South ka Makhosiya Mun'wanyani ni Loveness loyi a tiwa ku ri Xupayi Chikonya rin'wana vito a tiwa ku ri Khensani kaya ka huma Chiredzi East Hlanganani High ka Muteyo Mun'wanyani ni N'wathovo ku nga Rosemary Mulayiwa Chiredzi South Chipinda ka xihosi ku tlhela ku hetisela ni gaba rino ceka ku nga Khetani Hatlani Chauke kaya ka huma Chiredzi South Xikwedziva D1 xitori xi va ka xi humelerisiwa hi lava va va ko ka va landzela ku nga Mulunghisi Sithole Flexible Hinga ku nga Best Delegate Thomas Mabasa ku nga Billion Largest kambe mutsari wa xitori ku ri Mulunghisi Sithole kambe ka xi ta humelerisiwa endhawini ya le Core Studio hi Billion Largest na Best Delegate.